Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akk-is deg Tizi Uzzu, aql-aɣ d ass, tettwalim, qrib iṭij ad yeɣli. Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akk-is, mṛeḥba yes-wen ɣer srid akk-is deg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi kra n yisallen, ladɣa isallen deg yidles, ma tebɣam ad sen-teslem, ma dagi di temdint n Tizi Uzzu i tettɛicim, neɣ deg Iɛeẓẓugen, imi ass-agi yeffeɣ-d wahil usehar s ccna deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akked diɣenni l'annexe-ines deg Iɛeẓẓugen, ifi ara d-nawi awal akka ciṭuḥ, ma tebɣam. Ihi, akka tettwalim ass-agi-nni, wass n 11 mayu 2019, aql-aɣ d tameddit n wass, attan d 6:30 n tmeddit. Mṛeḥba yes-wen i tikkelt nniḍen, akka tettwalim tamdint n Tizi Uzzu amek i tecbeḥ, syakini i tɣallt akini i ttiliɣ, c'est un bâtiment ɛla kulli ḥal, anda ttiliɣ akkagi. Donc, deg balcon i d-ṭṭfeɣ la vue akini n temdint n Tizi Uzzu, ay tecbeḥ Tizi Uzzu, ticki ara tt-id-twaliḍ sufella. D acu, ma tṣubbeḍ d akessar, llan leḥwayeǧ ur ssefraḥen ara, llan kra imekwan mazal-iten sɛan rrṣaḍ, yella rrṣaḍ, yella rrṣaḍ deg iberdan. Xas akken yella un effort, un effort lḥaqiqa considérable, bac ad tezdig, ad tizdig imḍebbren n tamdint-akini deg iberdan, ladɣa di centre-ville, anda il y a un effort quand même remarquable, imi tettbin belli zeddiget quand même tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. D acu kan, llan kra imekwan mazal-iten ar leryaf, llan kra les axes akkagi, mazal tella lxedma, ilaq lxedma ar zdat. D acu diɣenni i ma d-yettarran lwelha, d ajardin-agi d-tettwalim akka, daymen yeɣleq acḥal n wagguren akkin tura, yeɣleq, ur neẓri ara acu ɣef yeɣleq, yeqqim akkenni, ass-nni aneggaru i nesla, nesla belli la commune neɣ taɣiwant n Tizi Uzzu teddilibéra bac ad tefk ajardin-akini, ad t-yexploiti, ad t-texploiti tkebbanit publique yettabaɛen les forêts, bac ad tḥareb fell-as. Meɛna ar ass-akini ur nwala d acu i d-ibanen, yettwaɣlaq, ɣelqent tewwura-ines, am akken ttwaḥermen imezdaɣ s ujardin-akini. Ilaq ad yettwafteḥ, ilaq ad d-yuɣal zik, simplement, ladɣa mi ara d-rezzun wid i d-iruḥen, yettruḥun di tudrin, d wid yesteɛfan dagi, ama medden ad qeɛden mliḥ, wa yeǧǧin ula d tiwaculin ad kecment ɣur-s, akka am tebḥirt-nni tameqqrant neɣ jardin public i d-isem le colonel Meḥmud, i d-yezgan di Lmulaya. Daymen zeddig u daymen rezzun yimdanen ar dinna, ladɣa ilemẓiyen i irezzun ɣer dinna. Ihi, wagi i bɣiɣ kan ma ad d-nawi fell-as, Tizi Uzzu tecbeḥ mliḥ, imi ara tt-id-tettwaliḍ di le quatrième neɣ le cinquième étage. D Remḍan, d Remḍan, kulci yetteddu akken iwata, ulac, yeɛni, kra iɛekkiren imeqqranen, ma nɣir leɣla, leɣla, leɣla s waṭas i yellan ass-akini, i t-id-nwala, ama d lfakya, ama d ayen nniḍen. Ihi, yella leɣla dagini di Tizi Uzzu. Ima tura, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer la JSK, la JSK, ad d-smektiɣ kan belli gar-aneɣ kra n tsaɛtin, kra n tsaɛtin, ad d-tili temlilit-ines akked le CSC, ad d-tili timlilit-ines contre le CSC, ass-akini di Qsenṭina, d yiwet ad d-tili à huis clos, ad d-tili à huis clos, malheureusement, malheureusement, à huis clos. mačči d la JSK yettwaɛeqben, mais ula d nettat ad txelleṣ akken qqaren. Twalaḍ tura, yiwet azduz yelḥeq agenduz, i qqaren imezwura-nneɣ, akkenni teɣleḍ le CSC, ad txelleṣ ula d JSK, akken diɣen ula la JSK ma teɣleḍ, ad txelleṣ ḥedd les équipes nniḍen, le huis clos-akkenni, amer d lebɣi, ur d-yettili ara. Ihi, gar-aneɣ kra n tsaɛtin, acḥal, attan 18h35, et donc 19h35, 20h35, 21, akka 4 tsaɛtin ad tebdu temlilit di Qsenṭina, neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK, akken terbeḥ terbaɛt les Espoirs. Mi d-iniɣ kan d ayen yessefraḥen, terbaɛt les Espoirs terbeḥ ass-akini zdat tin n Qsenṭina s 3 yiswiyen ɣer 1. D iswiyen i d-yewwi Dahlal, yewwi-d sin i dqiqa tis 45 akked tin 78. Ma d Daybac yewwi-d iswi wis tlata di dqiqa tis 85. Lweqt ideg i tella d CS Constantine i irebḥen, ḥseb deg uḥric amezwaru merra, armi d dqiqa wis 45, anda Dahlal yégalisé-d, ihi ma d lfal lɛali i terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, akken imahat ad terbeḥ timlilit-ines ass-akini di Qsenṭina. La JSK, normalement, ma ur terbiḥ ara ass-agi, ur tesɛiḍ d acu ara d-yini. Dayen, championnat ad iruḥ, ur d-yeggri d acu yiwen ara iɣenni ɣef JSK, ma yella ur terbiḥ ara, dayen, c'est trop tard. Le championnat ad as-iruḥ, balak même le podium, akken t-id-qqaren acḥal ayagi, ula d le podium, yezmer lḥal ad iruḥ, ihi, ma d lebɣi ad xedmen lmeǧhud-nsen, terbaɛt n la JSK, bla ccek ad texdem lmeǧhud-is bac akkenni ad terbeḥ. Tura ad nwali. Timlilit akkenni ad d-tili ɣef 10 d uzgen, à huis clos, di stade Ccahid Ḥemlawi di Qsenṭina, d yiwet temlilit ara yarbitri l'arbitre Nader i s-qqaren, ad t-ɛiwnen Buḥassun akked Buraccu. Ma d quatrième arbitre d Twabti, neḍmeɛ kan les arbitres akkenni ad xedmen lxedma tazedgant, u diɣenni ur xeddmen ara ayen ara d-yetbeɛ wawal, ay d-yetbeɛ zzɛaf, ncallah kulci ad iɛeddi akken iwata. Ihi, d wakini i lexbar i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ ɣef la JSK. Tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid. Donc, voilà, donc, yecba-d Rebbi, llan wid i d-ikecmen yid-neɣ di le forum-agi, ad wen-iniɣ kan ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, akked ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen, akka wid i d-yekkan akked dakini, ttwaliɣ dakini, Assam, Ayt Ɛmer Naṣer, Ferruǧa Ǧihan, Ḥawsin Ḥemrun, Muḥemmed Xlifa. Tanemmirt-nwen merra imi d-tekkam. Buɛraba Saɛid yenna-d azul de Constantine, lɛeslama-k a Buɛraba Saɛid, ttsellimeɣ ɣef Leqbayel-nneɣ, wid supporter la JSK i yettidiren dinna di Qsenṭina. Muḥend Xlifa yenna-d, Buɛraba Saɛid yenna-d diɣen di JSK. Muḥend Xlifa yenna-d comment ça va, ça va très bien, keččini amek tettiliḍ? Suref-iyi, Sufyan Amin, ad azul fell-awen, vive JSK, ncallah, victoire pour la JSK, ncallah. Assam yenna-d pronostic d'un observateur, netta c'est un observateur, donc CSC 0, JSK 0. Ncallah ur tettwaliḍ ara mliḥ, ncallah ad terbeḥ JSK, ayen akka 0 à 0. D cciṭan. Buɛraba Saɛid yenna-d que le meilleur gagne, c'est mieux, c'est mieux, mais le meilleur, normalement, JSK. Donc, voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, dakini, seg Tizi Uzzu, tzemrem ad d-tawim awal ɣef la JSK, ɣef wayen yellan nniḍen. Ttwaliɣ diɣen Naṣer, yenna-d azul a Dda Muḥ, azul a Naṣer, lɛeslama-k, ṣaḥa Remḍan-nwen akken ma tellam. Ttwaliɣ Ḥakim Lunis yenna-d bonsoir Dda Muḥemmed. Bonsoir a Ḥakim. Ɛumar Ḥaddak yenna-d vive JSK, Ḥakim, voilà, yenna-d Ḥakim Lunis, il marche pas ton Viber, xaṭi, ileḥḥu normalement. Normalement, tout est ouvert, tzemreḍ ad tessiwleḍ, pas de problème. D acu kan, issin amek ara tcomposiḍ le numéro 07 72 13 88 88, akk akken d-smektiɣ, donc, d wakini. Nuɣal ma tebɣam ad wen-sɛeddiɣ l'image n Tizi Uzzu, tmeddit akkenni, akka tettwalim tecbeḥ temdint n Tizi Uzzu, akka ttɛeddayent tkeryas, kul yiwen ileḥḥu ar leqdic-is, ar ccɣel-is, ar wexxam-is, kul yiwen ad t-isɛed Rebbi. Voilà, donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid yid-wen. Sya ad d-tessiwlem, ma tebɣam, ad nɛeddi ɣer le programme culturel ara yebdun azekka di temdint n Tizi Uzzu, ad yebdu azekka s yiwen le gala uɛeẓẓar, uɛeẓẓar s ccna, aɛeẓẓar s ccna, donc, ad yebdu s tlata inaẓuren, Ɛli Bugerṭa, Muḥ Buyeḥyawi akked Mulud Ḥaǧ Ḥmed, ad ilin deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, ad xedmen yiwen uɛeẓẓar di 10 n yiḍ d asawen, ma tebɣam ad terzum, ad twalim, ɛla ḥsab akken d-nefhem, waqila c'est 300 dinars, winat. Anwa i d-yessawalen? Azul, azul, lɛeslama-k. Azul, lɛeslama-k. Xlifa waqila, yak? Mexluf. Mexluf, Mexluf, Xlifa. Nɛawed ɣer-k-id d Remḍan. Yelha, yelha. Ula d, ça va, Dda Muḥ? La, ça va, i kečči, ça va, akk. Labas, lḥemdullah, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-ik ula keččini. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ah, wellah, aql-aɣ la nettergigi, a Dda Muḥ, aql-aɣ netqelleq. Wallah. Oui, c'est vrai. Wallah, aql-aɣ la netqelleq, la nettraǧu ayen nesɛa am igerdan. C'est un match décisif. C'est normal. Wallah, d acu ara k-d-iniɣ, c'est un match d'hommes, c'est un match de joueurs, ass-agi, ma hwa-yasen, c'est un match nsen, ulac le staff, ulac, c'est la détermination. Oui, oui, oui. Ma bɣan ad kemmlen, ad awin kra, c'est le moment, ma ulac, ma ulac, ulac. Ma ɣaleb, ma ɣaleb, c'est pas de leur faute, ula d nitni, a Dda Muḥ. Ma teǧǧeḍ un club professionnel qrib aggur ur yelɛib ara. D ṣṣeḥ. C'est un vrai problème. Donc, c'est vraiment, c'est pas facile, mais ma twaliḍ, yeɛni, la physionomie du match, donc CSC quand même, elle essaie d'être courageuse, mais elle passe quand même dans des moments très difficiles. Absolument, absolument. Ah, donc, ma yella tprofiti la JSK, acu ad nini, ad nini kan, inchallah, am les espoirs, d'ailleurs. Voilà, voilà. Rebḥen 3, hein, c'est bon, c'est un bon, c'est un bon. Nekkni 1-0, ya Ɛumar. Voilà. I lbaraka. D Remḍan, d Remḍan, ttmara aɛebbuḍ-nneɣ. Oui, oui, absolument. Ciṭuḥ kan, inchallah, inchallah, yerna tura twalaḍ, Dda Muḥ, twalaḍ qu'est-ce qui s'est passé de la fédération, amek akk i votin, disons que c'est contre Mellal, c'est contre la JSK, donc ilaq tura ad nǧeḥḥa, JSK kan, football algérien appartient à tous les Algériens. Absolument. Mais d acu ara k-id-iniɣ? D amek i qqaren Waɛraben? Qqaren yad weḥda ma tṣeffeq. Yad weḥda ma tṣeffeq. Yiwen ufus weḥd-s ur tezmireḍ ara ad tṣeffqeḍ. Voilà. Exactement. Et tura ma d-yettɛeggiḍ weḥd-s Crif Mellal, ça va pas faire avancer. Et tura, c'est-à-dire, tout le monde est d'accord. Ccɛeb-agi amecṭuḥ akka, les supporters, tout le monde est d'accord. Oui, oui. Mais tella une mentalité, a Dda Muḥend, teẓriḍ mačči akka kemlen. Pour changer une mentalité, parfois, ça prend un siècle. Oui, oui. Oui. Alors, la mentalité-agi, la tetten akk, l'incompétence, comment on appelle ça, la corruption. Oui. Donc, Mellal yufa-d iman-is weḥd-s. D'ailleurs, abrid iɛeddan, twalaḍ amek i votin. Votin akk unanimement sur un projet, twalaḍ amek. Oui, oui, absolument. Et les intérêts, d ifassen-nsen di les stades, mmuten, donc il y a rien à voter. Ils ont des intérêts merra. Ils ont des intérêts politiques ar yedrimen d winna. Kul yiwen yesdafaɛ ɣef lǧib-is. Avec les parlements, donc, ilaq ara ten-yamen, donc, tura icebba-yaɣ-d, on n'a pas, mačči d, aql-aɣ kan, c'est mon autre avis i d-nefka. Tura, kulci iban-d. Donc, ma yehda Rebbi, il va s'en occuper de la JSK, parce que ma ikemmel-itt akka, ad ikemmel i tlufa, ma le projet JSK ad t-irati. Absolument. Nekkini, à mon avis, hein, mon avis, il faut construire une équipe imbattable avec un travail. Il faut concentrer sur ça. Être une très bonne attaque, anda ad terbeḥ daymen avec quatre buts, trois buts. On va leur répondre par le travail, par le sérieux, par la discipline. Oui, absolument. Am akken i d-tenna zik, cfiɣ a Dda Muḥend, nekkini à mon époque, nettruḥu à les matchs, je te parle des années 86, 85, 84. Oui, oui. Wallah lɛaḍim, le barrage de gendarmerie, même les drapeaux. Ce n'est même pas des drapeaux amazighs à l'époque, c'est des drapeaux de JSK. Oui, oui, oui. Les arbitres, il y avait un anti-JSK, un anti-kabylisme d leɛǧeb. Mais le rrbeḥ, et voilà, ça n'est pas. Absolument, oui, oui. Eh ben, donc, ilaq kan, c'est-à-dire, tura, ur zmireɣ ara, tu peux pas travailler avec ces gens-là. Donc, tura, ma yehda Rebbi, les dirigeants, ad lkin, ad walin d acu i ixuṣṣen, ad rekrutin win ilaqen, ad xedmen le bilan-nsen. Oui, oui. Ad ǧǧin alma yewweḍ lḥirak, ayen sportif. Absolument. Oui, oui. Absolument. Voilà, d awal. D awal lɛali, d awal lɛali. Donc, d acu ara d-iniɣ aussi, on espère, on espère, yeɛni, ad d-iniɣ ça, on espère vraiment, c'est une réponse, lukan ad nerbeḥ, yerna lmatch n l'USMA ad d-iteddu. Mais sinon, c'est pas la fin du monde, aql-aɣ di podium, ad nuɣal à l'Afrique. Absolument. Ce n'est qu'un match de football, que le meilleur gagne. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tsawleḍ. Yeǧǧa-k lehna, ṣaḥa fṭurkum. Ṣaḥa fṭurkum, ula d kenwi, tanemmirt-ik, merci mi d-tsawleḍ. Yeǧǧa-k lehna, ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Am akken i s-yenna winna, tura nekkni akka. Akka. Nekkni akka tura, akka. Akka, tura nekkni akka. Aya, bslama. Tanemmirt mi d-tsawleḍ. Tanemmirt-ik. Merci. Ruḥ d wayeḍ. Merci, merci, merci. Donc, ma tebɣam ad nkemmel, mulac, ad nkemmel. Donc, mazal voilà. Les informations, le programme culturel deg temdint n Tizi Uzzu, anda akka d-ttwalim dagi, le programme-nni, donc, ad yebdu azekka, anda Muḥ Buyeḥyawi, Mulud Ḥaǧ Ḥmed, ad xedmen yiwen n lgala deg uxxam n usmud, deg temdint n Tizi Uzzu, ɣef 10. Ass n letnin, c'est une affiche, une très belle affiche, ma tebɣam ad tt-twalim, ad tt-twalim, ladɣa Ɛli Ideflawen, Muḥend Ameẓyan Muɛdib, akked Kamal Lɛemmer, Kamal Lɛemmer, yettɣenni bien le cceɛbi, yella tuɣac yesɛa, wama Ɛli Ideflawen, Kamal Lɛemmer, Waɛdib Muɛdib Ameẓyan, yeɛni, Akken qqaren s taɛrabt, غني عن التعريف. Voilà, umbeɛd, ass n letnin, non, mačči ass n letnin, donc ass n letnin d ass n tlata, yella Muḥend Lɛid akked Saɛid Mɛalem, d nitni ara ixedmen anabaḍ. Umbeɛd nitni ass n larebɛa ad yili Rabeḥ Ɛesman akked Bilal Muhri, Rabeḥ Ɛesman d wassen ines, Bilal Muhri à découvrir. Ass n lexmis ad yili Remḍan Beccac, Remḍan Beccac, yeqqar-it Ṛṛafi, yettɣenni mliḥ, Remḍan Beccac, lɛali ad txedmem ɣur-s, u ad ɣennint yid-s Maylas akked Dda, snat tnaẓurin ara d-yekkin yid-s. U nettkemmil, neɣ nettkemmil di tama Iɛebbuben, ass n lḥedd ad tili Lɛebbas At Ɛezzi, Lɛebbas At Ɛezzi, le petit Crif Xeddam, xas yeɛni d netta meqqer wazal-is, leɛnaya-s mliḥ, Ɛebbas At Ɛezzi, ur ẓriɣ ara ma tessnem, normalement tessnem-t, yettwassen mliḥ, di yettɣenni le style n Crif Xeddam, voilà, yella Muḥ Ṣaṣ akked Ḥesnawi amecṭuḥ si Ɛebbu, amecṭuḥ isem-is d awal-is akken qqaren. Voilà. Ass n letnin d Dda Ḥemmani Belɛid, ad yekki yid-s Buǧemɛa Agraw, Bubu, akked Majid Masina. Majid Masina, ad t-id-twalim dinna. Donc, wakini ass n letnin. Ass n ttlata, tella la troupe Fertuna, ara d-ixeddmen la pièce Tata Batata, ad t-issneɣ akini, donc, ara twalim. Ass n larebɛa, toujours ad yili Taḍsa d lecraḥa, d la troupe, neɣ d, avec Massi Lewhana, Massi Lewhana, d win yettekkin di terbaɛt Massi Lewhana, ihi ad tili Laɛẓer s taḍsa d lecraḥa, dɣa deg-s Mulud Mɛemmer, la Mex n Ɛebbuben, ɣef 10 d asawen. Ass n lexmis, ad yuɣal Rabeḥ Ɛesman Aziɣen, Iɛebbuben akked Saɛid Mala. Donc, ma tebɣam ad terzum, d wikini, d isallen i d-nḥawes sya u sya, ɣef, ayen d acu i d-iḍerrun ussan-agi. Balak ad nfak kan, yeɛni ad nfak lexbar-agi, di Larebɛa n At Yiraten, ass n lexmis i d-iteddun, ayen n 10 n yiḍ, di la bibliothèque communale, ad yili le café littéraire et philosophique n Larebɛa n At Yiraten, ara d-yewwin d inebgiwen-is Mulud Manawsi akked Muḥemmed Leɛmer Usalma. Donc, docteur Manawsi ad d-yehder ɣef Ma d professeur Usalem ad d-yehder ɣef la thématique: quelle stratégie pour renouer avec une trajectoire de croissance économique, donc, ad d-yehder ladɣa ɣef l'économie di tmurt n Lezzayer. Wigini i d isallen umi d-ḥawceɣ ass-akini, ma tebɣam ad d-ssiwlem, ad nernu ciṭuḥ akkagi, ad nernu kra n ddqayeq, umbeɛd, ẓriɣ ara ṣṣut-nni mliḥ, ma xaṭi ṣṣut. Ma yessefk mliḥ, tant mieux, c'est dommage. Voilà, tettwalim Tizi Wezzu, mazal-aɣ waḥed trois quarts d'heure, ad yadda ccix, ad truḥem ad teččem, ad teččem imensi, ad tfeḍrem, voilà. Llan kan wid i Yenna-d, voilà, Naṣer, yenna-d le son, Dda Muḥend, va pas bien. Finalement, yeffeɣ-d. Azul. Azul a Dda Muḥend, axir fell-awen. Fell-awen, sslama. Ṣaḥa Remḍan-nwen irkelli, yak Lezzayer, nekk d Ɛezdin si Fransa. Lɛeslama-k a Ɛezdin, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, win i k-id-yessawlen yumayen, amek, ça va? Ça va, tesleḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Selleɣ-ak-id, selleɣ-ak-id. Kečč tesleḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Ça va, akka selleɣ-ak-id. Eh ben, très bien. Voilà. Amek d acu tettiliḍ, ça va, voilà, kul yum, Ça va, ça va, wid akken selleɣ, ur d-selleɣ ara waqila le son. Ur akka tselleḍ, tselleḍ-d akka? Allô? Allô? Allô, un instant, un instant. Un instant. Tselleḍ-iyi-d akka? Tselleḍ-iyi-d akka? Allô? Allô, allô? Tselleḍ-iyi-d akka, normal? Ad tselleḍ? Selleɣ-ak-id, selleɣ-ak-id, y a pas de problème. Mačči akka, tselleḍ-iyi-d. Acu d-tewwim ass-agi? Acu d-tewwim ass-agi, a Dda Muḥend? Ah, ben, nehder-d ɣef la JSK, akka, donc, dans quelques heures, ad telɛeb akked Qsenṭina. C'est un match décisif. Asbeɣ ara. Il y a un problème, hein. Il y a un problème, là. C'est un problème de son. Ah, bah, bah, bah. Allô, akin selleɣ. Ah, ruḥ, balak, ẓriɣ ara, un instant. Akkagi, tselleḍ-iyi-d akka? Tselleḍ-d akka? Oui, tselleḍ-iyi-d akka? Normalement, il y a un problème de son. Surfet-iyi. Allô? Problème de son. Sellem-d akkagi, j'espère, beɛd ad iyi-d-iǧaweb. Akkagi sellem-d. A Naṣer, sellem-d akkagi, c'est bon. Xdem-iyi-d un autre oui, ma tselleḍ-d mliḥ. Voilà, tanemmirt-ik. Voilà. J'espère d-tǧawbem. Allô, allô, allô. Allô. Allô, ma tselleḍ-d, a Naṣer, ǧaweb-iyi. Ah, bah, c'est bon. C'est bon, donc, ad ɛawdeɣ ad as-ssiwleɣ i Ɛezdin, ma yebɣa ad d-yawi awal, ma ulac ad as-iniɣ. Allô? Allô, Ɛezdin. Ad tselleḍ-iyi-d akka? Allô? Allô? Ad tselleḍ-iyi-d akkagi, normalement, c'est bon. Oui, akin selleɣ. Allô? Akin selleɣ très bien. La, ma selleɣ acemma. Ah, selleɣ akin très bien. La, ma selleɣ rien. Selleɣ akin très bien, xẓer, balak le matériel-inek, il n'est pas bien branché. Rien, parce que, yani, dagi yexreb lḥal dagi, Fransa, donc, Ouais, ouais, balak dinna ɣur-wen. Balak dinna. Allô? Akin selleɣ très bien nekkini. Allô? Nniɣ-ak, allô, allô? Selleɣ akin très bien nekkini. Allô? Akin selleɣ très bien. Ah, akka akin selleɣ, voilà. Tselleḍ-iyi-d? Kima nniɣ, à 22 heures. À 22 heures 30. Voilà. À 22 heures. À 22 heures 30 ara yebdu le match. La, ma sliɣ. Nniɣ-ak à 22 heures 30 ara yebdu le match. Eh ben, ad d-nini, inchallah, ad d-awin le match, le match. Inchallah, ad d-yerbeḥ, ad d-yerbeḥ. Oui. Inchallah. Irebḥen, ara Ncallah, tura akken qqaren ccɛeb-agi yelha-d tura d système-agi. Akken qqaren ccɛeb yelha-d d système. Malheureux. Tanemmirt-ik a Ɛezdin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, ṣṣeḥḥa fṭur-kum, ṣṣeḥḥa lǧiran akken ma llan. Tanemmirt. Imaziɣen akk anda ma llan. Wa ncallah ad rebḥen ass-agi. Voilà acu nettmenni a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, merci a Ɛezdin, ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, ṣaḥit. Donc, akkagi, ur ẓriɣ ara le son ass-agi, n'est pas stable, il n'est pas stable, ur ẓriɣ ara acuɣef. Je suis désolé. C'est bien, yeɛni, hada, nniɣ-as ileḥḥu bien, taggara atan la, des problèmes. Ur ẓriɣ ara acuɣef. Continue. Un, deux, voilà. Normalement, il est bon, yes, il est bon. Voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wara d-yernun, ad d-yawi kra awal, aql-aɣ dagini, srid seg Tizi Wezzu. Allô? Voilà, normalement, ileḥḥu. Yenna-d Naṣer, ça va. Merci a Naṣer. Merci, merci beaucoup. Akkagi, donc, on peut continuer, ma yella win yebɣan ad d-yessiwel, mreḥba. Dɣa Naṣer ma yeɛgez-as akka ad d-yini, yeṭṭef aɛebbuḍ-is. Maɛlic. Ncallah ad terbeḥ Naṣer, ncallah ad terbeḥ la JSK, ass-agi. Voilà, tout le monde va être content. Akkagi ihi, ma tebɣam, le son, malheureusement, le son, il est comme ça. Tura, atan iqeɛɛed normalement. Kan, tanemmirt-nwen. Ad nruḥ ad nheggi iman-nneɣ akkit, imi ad nheggi, imi yetteddu-d, qrib ad yaddan ccix, mazal, ɛla kulli ḥal, mazal waḥed trois quarts d'heure, presque trois quarts d'heure, 40 minutes, nekkni dagini di Tizi Wezzu, waḥed 40 minutes i d-mazal bac ad yaddan ccix. Voilà, normalement, voilà, ileḥḥu akka très bien, normal. Normalement, ileḥḥu très bien. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, Voilà, ad wen-ǧǧeɣ cwiṭ la musique. Uqbel kan ad nessali tadwilt-akini, bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ belli tzemrem ad terzum ar dakini, le site-akini, anda ad tafem isallen i d-nettawi akkit, ama ɣef la JSK, ama ɣef yidles akked wayen nniḍen, ad terzum ar dakini akken ad d-tawim lexbarat i d-nettawi, anda il y a pas mal de choses. Le site-akini, ilaq ad t-visitim, wid ur t-ssinen ara, toutizi.com, toutizi.com, daɣen yettaffici-d di Google, ma tebɣam ad truḥem recherche Toutizi neɣ Toutizi Kabylie News, ad d-yeffeɣ gar imezwura les sites, voilà, www.toutizi.com, bac ad d-tafem lexbarat. Tzemrem ad d-tefkem deg-s vos annonces, tzemrem ad ɣ-tceyyɛem les annonces-nwen, ad tent-id-nesɛeddi la chaîne-agi, l'émission, akked daɣen ad ten-id-nesɛeddi di le site-agi, tout de façon gratuite, y a pas, façon gratuite. Voilà, wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ḥemmleɣ daymen ad t-id-smektiɣ, voilà, bɣiɣ ad smektiɣ toutizi.com, wagi d site-nneɣ. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, wen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nuɣal imahat, le match ur yettfak ara arma d minuit d asawen, akkenni, ad yebdu ɣef 10:30, ad ifak zwayd minuit, minuit et demi, j'imagine mal ad tsehrem ayen. Ad d-nuɣal azekka, lweqt am wakini, ad d-nkumunti le match, ncallah ad terbeḥ la JSK, ad d-nkumunti, ad nwali les matchs nniḍen amek ara ffɣen, ad d-nuɣal s ttfaṣil azekka, ad d-nawi un maximum d'informations ɣef la JSK, ɣef le match-ines contre le CSC, neḍmeɛ ad terbeḥ bac on va continuer à débattre et à espérer ad tawi le titre aseggas-akini la JSK, neɣ au moins une bonne place au podium, la deuxième place au moins. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ṣṣeḥḥa lfuḍur-nwen, ar tufat.